Kaka si sa bakom? Za sad sam dobar, brate, ali vidjet će možda neki box match nešto da se pobijemo, brate, kad se budem na pucu. Pa šta miš mi zašto krećem da treniram? Brate, sve je to biznis, razumeš? Ja sam tata Trova, on je tata YouTube-a. I sad moramo da se pobijemo, kapiraš? I nisi tata Trova muđe? Nije, ja imam više followera. Ok, a viš, postao sam baka prasi.